Ménam dém, nolu kam ménam gopé kana sé. Ajo tani kídídé, je dek kíkabung agom luposumala, jontímala, supak anu jonnang kulai, ajo tani kídídé, méngki méngala sin akke ajo hos lama video na. Émpila ngolu appíngé, ngolu era tanié, ngolu okundém solin dudalom, bíro bírmangé annapo ngolu, gemud sudém ngoluké kapi dakun. Édémípé ngolu édíko, 11 son do ngolu appíng miligel kap jujigel ngolu sé supakké monso sopé bikuinampé inam dém ngolu édíko appíng kosto to. Édémípé majot do ngolu, érang ajok lukam kaunsulam ngoluké bhul bujabuji hol. Édém bulum jate appíngé sékosin asin do ménggapsul duyok. Angkupan din do, ngolu kapil 11 son do sé ager sém gerpé porikaji, édém appíngé mo, noluk lali miligelam angkupan din do kangkanpé kap gíbo pana maji édém moi gíboi. Gotike ngolu, odok lenga ngolu lagima, supak nirbachon homoye, mo appíngé silo lupongge mang, nolu sin meeting dém patigel siddhanto kídídém lato, lekon do nirbachon lérido ngom ako goglangku, ol ngol lusugel ngoluk kormosuchi dém. Noluk ménam dém, nol kam ménam gopé kana sém. Nol kam ménam ngoluk Mising régam sém dubo panam dém. Édé agomké ngom lubilang, odok, ngol kapi panam aji, édé ngol appíng lusugelam, angkupan din do kangkanpé, sé agerké ngol gerpé lagi. Émpila nolum, supak, ngolu rajnoitik uddesho dém. Supak manoniyo Prodhanmontri dangoriya ma, supak 19 tarik so ngol kangkano vote dém bigelam Prodhanmontri bipolangkoi. Aru ngol sé nirbachon sém kapila, nol jatiyo songothone Sonmilito Gonoshoktiye kapil silok dinso somorthon pé poriduji édé agom dém bibhinno karjosuchir joriyote ngoluk sangothonic agom kídídé nischoy ngoluk netrittobrindoi nolum appíngém luldung. Gotike ngolu sin, ngolu Dillir monchot ba Dispur bo, sé agom kídí sém luposunam kídídém, ngoluk régam som ménam kídídém, ngoluk régam som ngasod kídídém, ngasod kídídém, ngolu aiyop kangkanpé lusugelam. Angkupan din do ipé lagiye, aru supak sé ngoluk sorkar sé dula, Doctor Himanta Biswa Sarma, ngoluk Ranoj Pegu bulu, supak montri dunggelam, ngoluk régam sok, sokkuri din sok ngoluk manam ager kídídém. Supak ngoluk sangbidhanik surokkha démai hok, ngoluk sikkha démai hok, édé agom kídídém kap dubo duji nolu appíngé kabegbo. Aru ngoluk ngasod kídídém, doyidém, kíbidak loge loge, ngoluk sorkar sé kap ngoluk jonogosti dém response duji. Aru silo, ngolu aji Mising dé dungge asi supak rajnoitik bhabe ngoluk jiman gurutto prodan korise, édé agom dém ngoluk appíngé masuk palagiye. Aru édém ngoluk netritto kídí sé appíngé kinsulu supak sorkar dé ngoluk Misingém kapé mébolan na aipé méla hokolo khetrote. Supak ai nirbachon sé adung. Ngoluk tani kídídém aiyop majon tala bibhinno daitto bigelam ngoluk Mising dungko jaga kídído kap okai sém ngoluk nirbachon sém khelip lagiye je kap sorkar dém gothon gekul agoloi jab édé agom kídídém sin ngoluk ongshidaritto korise. Édé to sadharon kotha nohoi. Oinno sin dung, kintu ngoluk jiman priority dise, édé odok kídíko oinno kídídém, BDO sok nirbachon kinma, kintu ngoluk odise chief minister luksul dudak, montri ké moi luposul dudak, kintu ngoluk agom dé édík gurutto palagji, ami agom dém tu ngoluk gurutto pala mo tatkima. Gotike ngoluk ké pa, aipé lobo para agom. Gotike sémpin poribek do, supak ngoluk ngasod kídídém, ngoluk sokkuri kintu mal lunam dém, ngolu kangkanpé, aiyopé, mosusula, aiyo bisu lagi. Émpila ajjo ajjo agom kídídém ngolu mémapé. Nolu okkomai mélakso, okkoi jodi dunglo nolu okkosin luka musu lagima, agom dém mo ekdin ko goglang, okkoi dunglo, mon lula. Goglang sopé, okol dupanam lagi goglang, aiyé doike mo kubilang. Kintu okai jate méngka musu, aima méngka musu mapé, bhul bujabuji dé imarpé, nolu appíngé kangkanopé, ager sém ngolu aiyé méngkupé. Aiyé okum sém ngolu supakké homoi so, ngolu aiyé okum mosisugelam, ami kémpé, ngolu aiyé agbari duk lagi, aru ngoluk sém ngasod kídí sém ngolu somadhan pé lagi. Gotike ngolu luparu.